IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manipod Burgos Idol John Kamen. Formalen, analokatan na ti Gourmet Salt Processing and Salt Analysis Center, babay na ti one asin in accelerating salt innovations, one asin program iti iliti Burgos, kalpasan na ti panakabendisyon, then turnover ceremony anaangay isay kalabe. Ginatendaran, dagiti na duma-duma abis bisita, dahito yung aktibidad, pakairamanan, ni Governor Matthew Marcos Manotok, ni Burgos Mayor Crescente Garcia, kena ni Santa Praxedes Mayor Esterlina A. Aguinaldo, kena Dadumapay. Inisyatibo da ito'y ti Department of Science and Technology Region 1, sa binulig da iti Provincial Government, Local Government Unit, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, kenda dumapay ng stakeholders para iti ad-adaapan nakapaduras iti industriya ti asin panakaipasigurado adi kalidad dagiti daduma a produkto iti lugar. Malaksi diti pan nakapaduras dagiti produkto ti lugar ket dakkel pa tulong daytoy kadagiti residente sa agbalin a livelihood kadakwada. Suportado ti Department of Science and Technology daytoy nga inobasyon tapno nadadapay ang mapabileg ti produksyon ken panakailako dagiti lokal a produkto saan lang aditi lokalidad no tiket pati iti balasi sa Idol John, apay ka sa ada taga naganan Region 2 Cagayan. Well, so dati provider mati gamet no ko Idol Bernard ni JT paka ipananmet dagiti produkto da iso nga nakimawada Idol Bernard nagaputad sa dagiti dadong mga produkto. Ay, nagmayaten. Mayat the partnership tayo in the Region 2. Region 1 and Region 2 no ko dating development project Idol John. Okay. Any more? Na mag-iti-iliti Burgos, kadway 99.5 Basinawag, Idol John, nag-ising tatak. Maraming salamat ni Idol John. May po dito kay Burgos, Ilocos Norte. Lokal.